Sì, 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 Salvatore Gargiulo. Ah, Gargiulo. Don Salvatore, buongiorno. Buonasera. Buonasera. Buonasera, Sito. Buonasera, Don Salvatore, le femmine ne salutate voi. State zitti, state surati. Ah, sto qualcuno si sta surando, ma da papà, se si chiama Juan Natale. Oppure per là esci fuori un balcone. Eh. E Paoli. Scusate se mi presenta così. Una volta che mano mano. All'intrasatta. Non fa niente. Sono Salvatore Gargiulo, chi sbaglia con Salvatore Gargiulo, zitto che io sapevo che io rubo. Ah, capa, sei parla. Io ci misi questa scuola di guapparia qua vicino, voi lo sapete per questi aspiranti guappi, perché la gente non mestiere sanno imparare. Certo, certo, eh, eh. possiamo stare a qua, operai mica che non sa che guappa trucco. Ci stanno, ci stanno. Sono quasi tutto guappa trucco. Parecchio uomini a trucco, soprattutto e hanno mandato perché in due quartiere hanno fatto uno scandalo. Una cosa che non debbano fare. Che hanno fatto? Io mi ero accattato una bella BMW e ci fate 100.000 euro, rosso, serie 7, una cosa esagerata, uno a fianco a me si è accattata la stessa macchina, non è possibile. No, no, no. Questa cosa che poi se ci mandato guaglione mi ha detto valla a scassare, sciarma, scassaci tutte i vetri, a roba mi porti diciamo una pizza per mi fa presto, la prendo guaglione mio. Io. Guarda, Don Salvatore. David Di Nomo. Salve. Ehi, si è accattato come. Don Salvatore, dopo da... Prima cosa, innanzi alla gente di luogo, o capello. Il cappello. Bravo, bravo. Ma basta che tu vai. Don Salvatore, mi, mi, mi criticate sempre. Fra, oggi fatto una cosa buona questa volta. Che cosa? Oggi pigliato, oggi trovato la macchina qua fuori parcheggiata, lui mi va là, sbatte, ruba. Oggi trovato la macchina qua fuori, oggi sciarbato. State zitto, sta, state zitto. Zitto! Non ci fatto È una cosa di macchina, chiama di lo stesso. Bravo! Ha trovato la ma- ha trovato la macchina qua fuori e l'ha sciarmata, che sure Ma oggi distrutto, Don Salvatore, oggi stracciato tutte cose, oggi buttato pure i pezzi allo scasso. Ma che la BMW chi l'amica? Che l'ha Mi dritta? ha trovato qua fuori, oggi sciarbato. BMW rossa. Rossa, serie 7, bella, tra pure un pinocchiello che faceva il corno così. Che teneva? Un pinocchetto. Ah, no. Ah, innanzi, faceva così, che corno faceva un pinocchetto. Un pinoccetto a rete. Ma innanzi lo tenevo, Salvatore. A rete, Ah, annanzi. Annanzi, come era targate? È targata AC e poi sapessi, non lo sai. Ma AC, ma che diciamo. Ah, ero, ero, ero la macchina mia, scassata la macchina mia! Fatti, trovato, Ma fatti! no, ma no, ma no, cosa è l'altro mondo, cosa è l'altro mondo? Chi lascia armata la macchina lo guappa? Guappa truc! Monnezza!